Bu Suster, aer panas abis to? Iya. Iya. Iya, jadi belum bisa biking susu to, Ibu Suster to? Itu. Ya, terima kasih, Ibu Dokter. Besok to, Pak Dokter to? Oh, iya sudah, iya sudah. Makasih. Dah, dah, bagaimana? Dah. Panas. Ibu Suster bilang, "Aer panas belum ada, jadi belum bisa biking susu." Tapi sebenarnya dokter bilang seng boleh minum susu dolo. Sampe sembuh baru bisa minum susu. Tapi Pangeran ini kan kalo mo tidur musti susu. Yang mana, Nak? Oh, sayang. Yang mana? Yang mana? Ini? Regal? Ini? Yang mana? Yang mana? Yang mana? Yang mana? Oh, num, num. Oh, mama dia num dolo, mama. Mama dia num satu kali dolo paling pintar. Oh, jang dolo. Oh, ya sudah. Yang mana? Yang mana? Coba kaka tunju yang mana. Oh, iya sudah. Ade bobo dolo. Oh, yang mana, mana? Oh, itu. Oh, sabar dia bobo dolo e. Dia bobo dolo. Mana papa biking? Minum dolo e. Oh, jang, ya sudah. Mau apa, Nak? Yang mana, yang mana, yang mana? Minta susu dari tadi. Bobo sudah, Nak. Papa bunuh lampu e. Bunuh lampu ini. Gitu. Jang bagemana? Bah. Mau apa, Nak? Hah? Susu tadi papa tanya suster bilang kata aer panas belum ada.